kalibre, nandito tayo ngayon sa Licoson, Masbate. So, ang ganda dito ng buhangin, mga kalibre, oh. So, maganda rin yung dagat, ang linaw. O, mabato lang yung gilid. So, dito mabato din, pero ang ganda siya. So, akyat tayo dun mamaya. Ito, may cottage sila dito, oh. Yan, sila, oh, may cottage, oh. Ano, akyat tayo? Oh, ta. Oh, ito pa lang, bantay. Ikutin muna natin para ipakita sa kanila. Survey muna, oh. Akyat tayo doon mamaya sa taas, oh, para maipakita sa inyo kung maganda. Pero sulit dito. Maganda na yung dagat, oh. Ang linaw, oh. Oh. Adi na. Adi ka na mag-asawa. Adi, kay si Swerte, tulas ko, adi ka na. O, kay Swerte, gali. Sabi mo, tiyuon mo, tapos ako pa nagdaw. Adi ka na, ani. Swerte kayo. Ay, adi ka, Lini. Ay, kay adi gali. Swerte. Akyat tayo. Opo. Eh, basi mo yun, aninda sa Sabado. Oo. Malayo. Ang payong ko. Maayos na, oh. Kuya, pakuha na payong ko. Payong. Ha? Mainit. Ayan, kalibre, akyat kami dito ngayon sa, ano, Licoson, ano? Licoson? Oh, Licoson. Ano pangalan ng resort nito? Ayan kay Kuya, tanong mo. Ano pangalan ng resort nito? Hindi ko alam. Ah, hindi rin? Oo. Kamay mo na lang, Licoson, dili aram pa. Licoson, ano, 200 step daw. Oh, yun nga ni. Oh, 200 step. Yung sinasabi nilang 200 step. Oh, pag bilangin mo, hindi naman abot. Ayan, pakita natin dito yung resort. Yung nakaraan, 2 years ago, wala pa to eh. Pwede man gali ko, de. Ayan, oh, ang daming ano, oh. Oh, ang dami pa lang. Pwede man gali 200, te, hanggang doon lang pala sa dulo. Oh. Ang daming mga kubo. So, ang ganda. Oh. Ayan. Kubo. So, ito yung baba ng ano, dagat natin. Baba, oh. Oh, ganda. Oh. Ganda ng overlook siya. May naka-exercise. Oh. Medyo mataas lang. Pero sa baba, maganda. Pira man ka tawo? Yo, mayroon din doon, oh. So, ganda siya. 100. Reunion. Reunion. Nada, Mama Mida. Kuno nga, kain ka mamananay ninyo. Bago pa man na ini. Bago pa man, ano pa doon na yun? Papabutang sana nga swimming pool kun. Tama. Di man kita umingkam. Ano yung maganda, oh, type ko, di ba na, oh. Nag-start kami din, eh, nasa 8 years na pa kita mga ano. Oh, pero di. Pero di pa ini. Ora pa. Yan ang copyright line nilang. Kaya na lang namon gin-open kay Kay dili man basta-basta kay ang material. Bali, sabi namon nga ni, i-open na nato. Yan, tingnan muna namin yung ano dito, yung room. Anong pangalan uli nito? Bella Beach Resort. Yan, ito yung ano, Nikis Bella Beach Resort ng Licoson, Mobo, Masbate. Pwede nyo i-search. Mayroon silang page. Nikis Bella. Bagong open to, no? O, bagong open pa to. Tingnan natin yung kwarto. Wow, ganda. Ayun. So ngayon, ito electric fan. Ano, tapos mayroon. Ano lang, ilan, ano ba yung tawag? Ini, kay pwede di ka magbanig. Oo, pwede, oh. Kay didi, kung tutuuson, good for two. Oo. Pwede mag-ada singko ang kaso la kay reunion. Opo. Dikit-dikit na lang. Oo, oo. Sardinas. Pwede na yan. Okay na. Okay. Unang room. So, yan, tingnan natin yung overlook. Ang ganda talaga dito. So, mga solar to. So, ito ang kwarto, ito naman yung room na titingnan natin. Uy, may susi na ako. Pwede na ako di kasulod. Naka-keycard ka na, ha? Oh, yan. Pasok kami sa isang kwarto. Ito yung may aircon. Ayan, may aircon, super. Oh. So, yan, may aircon siya. Oh. Good for 8 person. 8 person, 8 person. Oh. 2 by 2. Tapos, pwede na. Pwede latag. Oo. Latag. Oo. Oh. Ano di aircon? Aircon? Ayan, oh, aircon, oh. Ah, sige, CR. Oo. May CR siya, oh. Maganda. Electric fan, may aircon. Oo. Kay dili ginakaya sang kuan mo, ada. Ah, electric fan. Ikaw, nagpa-picture. So, yan, may isa pa dito. Oh, ang ganda dito, mga kalibre. Oh, ganda, oh. Kitang-kita mo talaga, oh. Oh, lakas yung hangin. Fresh na fresh, oh. Ganda, no?